Iti daytoy anaragsak nga agsapa, makidalyasat tayo iti tanem ni Jesus, kada Maria ken duktalen ti bato ana itulid. Ti tanem nga awan nagyan na anagtalinaed nga pammaneknek, asibibiyag ti mangisalakan. Umay kayo, agrago tayo, agsipod tanaamuan tayo, anagungaren ni Jesus. Umay kayo, ket ipaay tayo iti panagdaydayaw, ken panagyaman iti Diyos, gapu iti panangtungpal na iti padto ti pannagungar. Umay kayo ket agrago kayo, umay kayo ket imatangan yo, tati apo ayaban na tayo nga agmaymaysay ti parambak. Umay kami kasriknain mi ni Jesus ket nagungar, kayat mi nga amwen nga isu ti malang nga asi ken mangagas. Sumrek kayo iti daytoy a panagdayaw, anapnuan ti panagyaman, awaten yo amaminsan pay tinaimbag adamag ti kapya. Ti Apo isut sa miweng ken kalasag mi. Ti Apo ni Hesus Kristo. Ti ruangan ti kinapudno ket silulukat kada kayo. Ni Jesus in karina asabten na kayo, ti dana ti panagbiagyo. Ni Kristo ket nagungar, naragsaken daytoy a tiyempo. Ni Kristo ket nagungar, intayo ket ipadamag tayo, ti suli ti lubong. Kristo nagungaren, Alleluia. Angeles kun kunada, Alleluia. Agragsak tay nga dita, langit daga sumumbat, Alleluia. Panakasbut nalpasen, Alleluia. Gubat nagbaligyan na, sanen nga nagtuok, Alleluia. Isip nget pimanawen, Alleluia. Turay di nakagaway, Alleluia.
ken tanem na parmek. Alleluia. Amen. Agkararag tayo. Agyaman kami, o Apo Diyos, iti daytoy anay dakla na bigat ti panagungar. Agyaman kami ken Hesu Kristo, nga isu ang nagbaligi ti patay, ket nang tiad biag kada kami. Silawan na kami ti Espiritu Santo, tapno maawatan mi ti saom, ken agbiag kami ti kinapudnom ken ayat mo. Bendisyonam daytoy panagdaydayaw mi, o Apo, ken agtaeng ka kada kami, ita ken ti agnanayon. Amen. Engemo Apo, tenggem dawat mi, ipangagmukan mi, iturog na ken ka, palanasem ti dalan ko. Pagayagem ka, rupam kanya, tapno sikati pagnaeda. Amen. Dahito iti tiyempo nga panangurnong kadagiti sagot nga agpaay iti panakamentenar ti iglesia. Maawagan dagiti ushers.
Agrago tayo nagugar isuna ni Jesus a Diyos ken mangisalakan tayo. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Happy Easter Sunday titunggal maysa kada tayo kakabsat. Kablawan nyo man, nagita kaabayo kakabsat. Naimbag nga bigat mo, kastamet ka nagita iti sikigan, ken likodan nyo, isiman nyo man kakabsat. Nagungar ni Jesusen ket sapay lakumat dagiti isim tayo ket makapabangar, makapagungar tilikodan kadigiti kapadasan tayo iti biag kadigiti naglabas nga aldaw. Agyaman tayo ken Apo iti gundaway nga sangsang kamaysa tayo manen nga kas anak na nga agdayaw ken itag-ay ni Apo Dios gapu ti kinaimbag na ti bibiyag tayo nang nangruna ti intay panangiselebrar iti Domingo iti panagungar ken kastamet iti komunyon. Ket agyaman tayo kadigiti bisita tayo ket kayat kuman nga bigbigen ti kaadana ti nagbabaitan tayo ni kabsat nga David ken Lilia Liacuna from Jones, Isabela. Ayan, nagyaman kami. Nanang, tatay, ayan, nagyabang kami. Nga naggapuda pa'y Cavite. Ayan, Cavite. Ayan, nagyamang kami, nanang, tatay. Ken kastamet kinikabsat nga John Christian Lopez, isunak ket Coast Guard, ijay Dipakulaw, Aurora. Ayan. Ken kastamet datay karuba dagiti Benigno family jay Virgo kidaw man panagtakdir ni kabsat kung nga naalatay nagan natatayan ito makdir ka man. Ayan may isang asiman mo at agyaman tayo dadtoy isuna taga Virgonesa ijay San Agustin Isabela. Dapay digiti tatta damdamo na nga umay laeng ditoy Central UMC nang nangruna ditoy Ilocano kidawek man. Panagtakdiryo, kakabsat. Adda. Ayan. When kakabsat, iti daytoy nga kanito, kaya't kumet nga agyaman tayo ti presensya, dagiti adda iti online live streaming. Ket no, adda dagiti cellphone nyo, kakabsat, paki-share and post nyo man, iti link, iti agdama, nga gimong tayo, dito Central UMC, nang nangruna dito Ilocano Service, tapno adu dagiti madanon da pay dagiti nadumadumang paset ti lubong nga adda ti Ilocano na ket iyawis yo kakabsat nga adda iti Ilocano service tayo dito Central United Methodist Church ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas na iti daytoy nga kanito ket iso ti birthday ni Kapitan Paul Makaraeg. Ayan, numampay adda iso na ijay tinga ti taaw, ijay Pasipiko tatagat siguro mga alas 4 datata ijay, kano, kunana, ke kablaawan tayo, ti panagkasangay na ni Kapitan Paul, iso ti asawa ni Fiscal Des. Ken kastamet ni Kuya Renan Terena, iti guard tayo, happy birthday. Kuya Nante, happy birthday. Into no 8. Ken kastamet ni Bishop Juan into no 9. Bishop Rudy Juan isumat ti birthday na. Ken into no 10 birthday ni James Colyarin. Ada iso na toy. Ayan, awan iso na. Ken kastamet nga happy anniversary, wedding anniversary kinda Kuya Alberto and Rohoma Taklas. Ayan. Ket agyaman kami, dapay dagiti agkasangay, ti daytoy nga lawas nga awan gi inspire tayo kakabsat. Doc Tony. Ay ni Doc Tony, happy birthday. Oo, ayan. Happy birthday kini Doc Tony. Ayan, ket hangkay mapukpukaw to no birthday na. Pasarana dati lawlaw ti Central kano ni Doc Tony Agraan. Happy birthday, Doc. Happy birthday. Ken kastamet nga karkararagan tayo dagiti dati sakit da kasulaki ni Dr. Raquel ken kastamet kini Ati Chit. Ket agyaban tayo iti pamilya Larida, kaya tagyaman kami dagiti amin nga nakipaset iti mansayag ni Nanay Anita Larida, idi Lunes met ti punpun na kakabsat. Ken dagiti dumapay nga
nga announcement iti iglesia tayo ket mabalin nyo nga iawid digiti inspire tayo tapno kasta ket mabasa yo digiti na duma-duma nga aramid tayo dito uneg ti iglesia iti Central UMC. Iti panakaibasa ti nasantuan na surat, maadaw iti surat ni San Pablo kadagiti Kolosa. Manipod iti may katalo nga kapitulo, umuna ginggana upat nga bersikulo, ket kastoy ti mabasa. Idi napagungar ni Kristo, napagungar kayo met. Ngarud, biruken yo dagiti adda ijay langit, ayan ni Kristo, as itutugaw iti trono na, iti makanawan ti Diyos. Panunutin nyo dagiti adda sadyay, saan adagiti adda ditoy daga. Tanatay kayon, na idulinen ti biagyo iti Diyos, iti panakikaysayo ken ni Kristo. Ni Kristo ti pudno a biagyo, inton agparang, adda kay tumet akadwana, ket mairanod kayto iti gloryana. Amen. Kidawik man ti panagtakder tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa ti Ebanghelyo manipod ti surat ni Mateo ti may ka 20 ket 8 nga kapitulo bersikulo umuna ginganat sa 10 ket kastoy ti mabasa tayo. Kalpasan ti aldaw ti panaginana idi pumarbangon iti umuna nga aldaw ti lawas napankinitan ni Maria Magdalena ken ti sabali a Maria ti nakaitaniman ni Jesus. Pagamuan naggingined iti napigsa. Bimmaba ti maysa nga anghel ti Apo manipod langit. Tinulid na ti bato anay isera iti tanem sana nagtugawan. Makapurar akas lakimat ti langana ken nakapudpudaw iti pagananay na. Nagtigtigerger dagiti gwardiya gapu ti butengda kasla natay ti langana. Nagsao ti anghel kadagiti babae, di kay agbuteng kinunana. Amok asapsapulin nyo ni Jesus anay lansa iti krus. Awan dituyen, nagungaren kas iti kinuna. Umayo kitain ti lugar anagidaan na. Kalpasan na inkay ipakaammo adagos dagiti adalan na anagungaren. Umununanto ngem da kayo amapan ijay Galilea, makita yun to sa jay. Tandaanan nyo daytoy nga imbagak kada kayo. Nagdardaras da nga pimanaw iti tanem, numampay si bubuteng napnuanda iti rag-o, ket nagtartaray da anapan nang ipakaammo iti damag kadagiti adalan na. Pagamuam sinabat ida ni Jesus ket kinablawan na ida, immasidegda kenkwana ket inarakop da dagiti saka na saka nagdaydayaw kenkwana. Di kay agbuteng kinuna ni Jesus, ingkay ibaga kadagiti kakabsat ko amapanda ijay Galilea, ket makita dakto sa diyay. Diyos ti pangbendisyon, ti tunggal may sa kada kayo, ti panakaibasa, ti kanasantuan, asurat na. Amen. Amen. Isaon dagiti saka ken lawag ti pagnaak ti sao silaw dagitoy saka ken lawag ti pagnaak.
Giyaman tayo, ti mensahe nga impaay dagiti koro tayo. Kahit kumit nga bigbigin tayo ti baro nga miyembro ti koro tayo, ti mother ni Kapitan Paul. Ayan, nagyabang kami unay, nanay. Ni Nanay Pina, nagyaman tayo. Ti kaadana kanya tayo, ti daytoy nga kanito. Adda Kristo ti likudan ti krisis. Kakabsat, iti biyag tayo, adda dagiti paset nga di tayo namnamain nga panagbalbaliw. Adda dagiti nasaem nga pasamak nga pannakapukaw, wenno adda dagiti lapped kadagiti kayat tayo nga mapasamak ti biyag tayo. Mabalin nga awagan tayo dagitoy kas maysa a krisis amang padas kadagiti pamati tayo en mangkarit kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kada tayo. Ngem masansan amarikna tayo nga kas kapadasan tayo iti lubong adda dagiti riribok. Nga no daduma dagitoy nga riribok nga mapaspasamak kada tayo kasla adayo wenno awanan tinamnama ti panagrikna tayo. Ngem agyaman tayo kas maysa nga Kristiyano iti maysa nga kinapudno iti daytoy nga kanito nga nagungar ni Kristo kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. Daytoy akari ket mabasa tayo tinasantuan a surat. No basahin tayo tinasantuan a surat. Amay papan ti panagungar ket saan tayo nga may libak nga daytoy ti maysa nga kinapudno iti nasantuan a surat. Nga mangiparangarang ti inaramid ti Diyos, tapno kasta mamagbalin kanya tayo, nga dagiti kanito nga addaan kasla natay ti panagrikna tayo, maaddaan tayo ti biyag. No addaan ti pannakaabak, marikna tayo ti panagbalegi, babain ken Jesus. Ken no addaman ti ladingit, mapadasan tayo met itiragsak. Isut gapo na karod kakabsat, nga ti panagungar kas pamaneknek ti pannakabalin ti Diyos, ken patay, ket isu iti mangpukaw iti namnama kuma kadagiti bibiyag tayo. Tapno kasta ti pundasyon ti biyag tayo, ket natibker iti likudan kadagiti panagibtor tayo, kadagiti rigrigat nga mapaspasamak iti biyag ti tunggal maysa kanya tayo. Ngamin babaen ti panagungar ni Kristo, mangted iti napigsa nga pundasyon kadagiti biyag tayo. Isut gapuna, kas maysa nga Metodista, kinunanay di Article 12, iti Confession of Faith tayo, kas kinunana, in the United Methodist Church, the resurrection is celebrated as a cornerstone of our faith, affirming that Jesus conquered sin and death and opening the door to eternal life for all who believes. Isut gapuna dadagiti kayat ko nga ibati kada kayo nga pagpampanunutan tayo nga may gapu ti panagungar ni Kristo. Umuna kakabsat, isu iti panangsubok kadagiti pamati tayo. Ngem agyaman tayo ti iungar ni Jesus nga isut mangted, nga isut imang parnuay, panurayan tayo kadagiti bibiyag tayo. Dagiti krisis kakabsat, ken pakarikutan ti pamati, mangipudno kadagiti susuunin tayo iti biyag, ket mangipakita iti nauneg a panagpanuray tayo kumaken Kristo. Dagiti pakarigatan tayo ti biyag, dagiti karit ti biyag, patyen tayo nga ni Kristo ti isut mang susuon kadagitoy nga dadagsen tayo, tapno kasta ti likudan kadagiti krisis tayo, babaen ken Kristo nga isut
Diyos tayo, nalaka tayo nga awitin lang dagiti problema titunggal may sa kanya tayo. Ngamin kas maysa nga metodista, daytoy panagpanuray ket makita babaen kadigiti sakramento. Nga ni Jesus ti pagpanurayan tayo kuma iti likudan kadigiti krisis nga babaen ti sakramento ti bunyag ken komunyon kas inaramid ni Kristo ang mangisalakan no maipasango tayo kadagiti panubok masursuro tayo nga agsanod wenno sumurot ti kaadana ken agtalek tayo ken kuana ket mamati tayo nga umdasen dayta kakabsat. So kasapulan kakabsat nga ipakita tayo kuma ti panagpanuray tayo ken Kristo. Ngamin kinunana ti Hebrew chapter 4 verse 16, di kayo kumangarod bumdeng nga umasideg ti trono ti Dios a pagtaudan ti parabor. Sadyay magunod tayo ti panangaasi ti Dios ket masarakan tayo ti parabor at tumulong to kada tayo iti tiyempo a kasapulan tayo. Numalagip yun ni Job na ipasango isuna itinakaro a panagsagaba. Napadasan na kas ti grabe nga sitwasyon iti biyag na kas namati. Kas tamet kadagiti adalan no basain nyo dagiti na duma-duma nga kapadasan da ti ipapatay da nakaro nga krisis tinagdalyasatan da dagitoy nga adalan. Ngem babaen kas kini Kristo ti pannakatiliw ni Jesus ket mangipakita ti panang mapasango tayo met kadagiti pagbutbutngan tayo wenno pagdudwaan tayo. Ket mabalin met nga mapasamak kadagitoy nga bibiyag tayo. Amok nga adda dagiti problema tayo. Problema ti emosyon, problema ti panunot, problema ti kinaawan, ken naduma-duma pa nga problema. Ngem agyaman tayo, iti pamati tayo, babaen ti panurayan tayo ken Kristo, isuna tinang patibker kadagiti pamati tayo. Isut nga po na panunutin tayo man kakabsat dagiti krisis nga pagdaldalanan tayo. Adda kadi dagiti krisis nga pagdaldalanan tayo ti biag. Iturong na tayo kadi tapno kastakit mayadayo tayo wenno mayasidig tayo ken Kristo dagitoy nga krisis ti biag tayo. Ket sapay la kuma imbes nga dagiti pagbanagan tayo, awisen na tayo nga dagiti krisis ket isu kuma ti gundaway tapno kastakit isuko tayo met dagiti anyaman amang tingtingel kadagiti biag tayo nga agturong ken Kristo wenno mayadayo tayo ken kuana. Ket adda kanya tayo ti panangpili no anya ti kayat tayo nga aramiden dagiti krisis ti biag tayo. Ngem maysa ti kari ti Dios kada tayo. Nga babaen dagiti krisis ti pamati tayo, subsubukin na tayo ti Dios. Tapno isuna kumati pagpanurayan tayo kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kada tayo. May kadwa nga kahit ko nga ibati kakabsat, babaen kuma dagiti nga krisis ket mapaspasayaat dagiti kagagalad ken na espiritual apigsa tayo. Sapay la kuma dagiti tatang kita nyo man dagiti kaabayo. Dagiti kagagalad wenno ugali da. Nabalbaliwan ka din. Ket dagiti krisis ket isu ti pakakitaan wenno no napaspasayaatin dagiti ugali wenno saan na espirituan. Panunutin tayo man dagiti rigat nga nagdalanan tayo. Dagitoy nga krisis ket masansan nalapit na saem. Ket dagitoy ket maysa
nga instrumento tapno agbalin tayo kas mamuli kuma dagiti biag tayo iti panggep ti Dios. Isut gapo na nga pasayaaten na babaen kadagiti krisis amuyo kakabsat mapaspasayaat dagiti ugali tayo tapno kasta ket makita ti panagibtor ti pamati ket patanurin na ti kinaanos panagibtor ken paunigen na ti panakipagrik na tayo met kadagiti sabsabali. Babaen iti dagiti problema nga intay pagdaldalyasatan kakabsat. Isut gapo na nga rod kakabsat nga iti likudan kadigitoy makita kuma ti panakapaspasayaat dagiti kagagalad wenno ugali tayo. Dagiti bunga ti espiritu kuma ket isu kuma ti makita kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. Ngamin ni Kristo ket nagungaren kadagiti bibiyag tayo. Kitain tayo dagiti rigat ni Job. Da kayo man ti imaginin tayo tinapasamak kini Job. Napukaw amin addaken kuana kinabaknang pamilya salunat kinarigat naawanan ngem saan nga naawanan tinamnama isuna. Ngem no dadduma no Manuel L. Rojas lang dagiti adda pitaka tayon kasla naupay tayon kakabsat. Saan ka di? Nang nangrunan, Jose Rizal, diyayen ti bulsa tayo, naku, nakarkaro manin, ti upay tayo, kabsat. Ngimno, adda ti bilit na, diyayen pirak tayo, kay medyo sumilap, nga purple, kwarta tayo, kakabsat, kay medyo naragsak basit. Ti panagrik-rik na tayo. Ngim saan kuma, kakabsat? Numampay adadagidye kasjay nga karirik na tayo, ngim kitain tayo ni Job, napukawan, ngim amuyo ti kinuna ni Job, napukawen ti amin anamnamak, ket uray no patayen nak ti Diyos, ikalintegak latta ti bagik ken kuana. Anyan nga klase nga pamati nga adaken kuana. Nasubok ti pamati na ngem nang bukel ti di agsarday nga kinatarnaw nga kagagalad ti daan ken kuana. Naibturan na dagiti panubok nga impaay ti Dios ken kuana. Kastamet kini Pablo numampay nagdalyasat isuna dandani nga matay isuna gaputi panagdalyasat na kadagiti panagdalyasat na babaen kadagiti barko panakakabkabil panakaibalod ngem makita tayo nga natibkerlata ti pamati na kas kinunana masansan ama maipasanguak itiriribok ngem saan kami maparukma. No dadduma agdwa-dwa kami, ngem saan kami maupay. Isot gapo lang harod kakabsat, kitain tayo man, dagiti krisis, kadagiti biag tayo. Saan akas kumapan nakaupay, no di ket kasapulan, ti pan nakamuli tayo. Tapno kasta, agbalin tayo, mapapigsa tayo, mapasurot tayo, ket makabailan tayo ang maibturan dagiti amin nga panubok tayo ngamin ni Jesus ket nagungar kadagiti bibiyag tayo. Ti may katlo kakabsat, mangted babaen ti panagungar kakabsat, mangted kada tayo ti bileg nga agbiag anabalbaliwan. Ti bileg nga nang pagungar ken Jesus manipod ken patay ket nagunod kadagiti namati ken kuana. Iso amang waya-waya kada tayo manipod ti pannakaadipen ken basol ken ti ipapatay tapno arakupen tayo ti pannakapabaro ti biag. May satay kuman nga baro nga biag babaen iti panagungar ni Jesus. Ket daytoy ti tarigagayan na
kas kinuna daytoy kuma ti pannakabalin ti panagungar ken ti pannakabalin kada tayo amang parmek kadagiti personal nga karit maagasan dagiti saksakit ken mangisubli kadagiti nadadail nga relasyon ti tunggal may sa kanyata. Ket kas jay kuma ti klase nga bileg a makita kada tayo kas nabalbaliwan. Pagbalinen na tayo iti kinaawan tinamnama nga adaan kired babaen ti pannakabaro tayo ken Kristo babaen ti panagungar na kakabsat. Kas kinuna iti Filipos 4:13 kunana kinapudno na kakabsat jak ibaga anaragpat kun daytoy aramidek kitdi ti maysa nga banak lipatik amin nga napalabas ket ipakat ko iti amin a kabailak a magunod ita adda iti sangwanak. Maiparangarang daytoy kakabsat kumati panagbalbaliw tayo. Babaen ti inaramid nga ayat ni Kristo. Tapno kastakit agserbi tayo kas inaramid ni Kristo nga nagbalegi isuna manipod ken patay. Isut gapu na nga rod kakabsat, awisin na tayo kuman ni Apo Jesus nga agbiag kas maysa nga nabalbaliwan. Tapno palubusan tayo nga ti Espiritu Santo amang ted ti pannakabalin kada tayo. Tapno agayat tayo. Nga agayat tayo nga addaan agserbi tayo ken mangidangulo nga addaan si tutured. Amang ipakita mismo ti kinatao kas nagungar ken Kristo. Ken ti maudi kakabsat. Isut mangted liwliwa. Babaen ti panagibtor ti pannubok adda ti liwliwa ken talna kakabsat. Mabalin nga iti daytoy nga kanito kas kadagiti pagdaldalanan tayo kasla nagrigat tayo nga pagbaligyan dagita nga problema. Saan tayo ammo no anya dagiti aramiden tayo. Anya dagiti pamuspusan nga aramiden tayo. Tapno mapagbaligyan tayo. Ngembayat ang mabalin nga agtultuloy tayo nga agdalan kadigiti krisis adda ni Kristo nga isut mangted liwliwatal na tapno maawatan tayo tibiyag nga addaan ken Kristo numampay adda dagiti krisis. Ni Jesus ket magmagna kadagiti sibay tayo. Kadkaduan na tayo. Ni Jesus ket awit-awit na dagiti dadagsen tayo. Ket nangikari nga ti tapno mabang-aran dagiti pagdaldalanan tayo kakabsat. Ni Jesus ti mangted ti liwliwa kadagiti biag tayo. Kas kinunana ti Juan 11:35 idi nangibukbok kadagiti luwa na ibukbok dagiti luwa ngem nagbilin iti pannakabalin iti panagungar. Kas maysa nga Metodista kakabsat ipaganit-get na kada tayo nga daytoy atal na kasagot itetenga ti panagibtor at tumulong kada tayo amamati nga agtultuloy adi mapukawan kumatinamnama kas ti pamaregta nga napasamak ken ni Pablo iti likudan dagiti suot nga nagdalanan na. Kas kinuna ni Pablo ti Filipos 4:7 aywanan na kayto ti talna ti Dios adi matukod a panunuten ti tao tapno natalged dagiti puso ken panunot yo a makipagkaykaysa ken Kristo Jesus. Nalabit iti daytoy nga agdama nga kasasad tayo kaipapanan na kasapulan tayo ni Kristo. Bayat ti dagiti rigat nga pagdaldalanan tayo. Ket mapatanor kuma ti panagyaman tayo ken panagtalek tayo ken kuana. Ngamin bayat ti panagibtor tayo adda liwliwa ken talna.
Panunutin tayo man kakabsat, dagiti bukod tayo apanubok. Yakam mo na niya ti pagdaldalanan tayo. Saan ko nga ibaga nga awan ti problema, amin tayo, ada dagiti panubok nga pagdaldalanan tayo. Nga magyaman tayo, ken Kristo, nga isot ng titiliwliwa, tapno malawagan, dagiti bibiyag tayo. Ket arakupen tayo, ti baro nga biyag nga impaay na. Nga isuna ket nagungar, manipod ken patay, tapno maikan tayo, ti kinatal na, kadagiti bibiyag tayo. Isot gapo na nga rod kakabsat, ken Kristo, ti na panagungar, manipod kadagiti krisis nga nagpagdaldalanan tayo. Manipod ken Kristo, malawlawagan kumadagiti pamati tayo, mabalbaliwan kumadagiti ugali tayo. Kaya't agbyag tayo kas nabalbaliwan, gapot kadagiti ibtor, kaya't maaddaan tayo tiliwliwa kental na. Kaya't dayta tinaimbag nga damag, nga kayat ko nga ibati ken ipaganetget ni Kristo, titunggal maysa kanya tayo. Isot gapo na nga rod kakabsat, numampay ada dagiti krisis kadagiti biag tayo, agyaman tayo ken Kristo. Agragu tayo, tanagungar isuna. Nabalbaliwan tayo, napukaw dagiti krisis kadagiti biag tayo. Ket sinalama tayo, nga tiintay irerwar, adda baro nga namnama, baro apigsa, tapno intay sarang manen, dagiti karit ti biag, kadagiti nangayaban ni Apo Diyos, titunggal maysa kada tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Padayawam ti Apo, babaen, ti panangidatag mo ken kuana, iti kasayaatan nga apit mo. No aramidem ti kasta, mapnunto dagiti kamalig mo, ket aglipyas to ti arak dagiti burnay mo. Kakabsat, idaton tayo, dagiti apagkapullo, karkari, ken datdato na pagyaman iti altar. Kastamet ti Faithful Stewardship Pledge Card, na idaton iti nakasira kahon, iti sangwanan ti altar. Maawis tayo met ang mga ramat iti online banking, babaen ti bank account ti Central United Methodist Church, ama iparang kadagiti screen tayo. Sagutayag ni nagtaud ako mitalek mo kada kami, dakam tiagaywan. Amin na sagot mo, aywan mi apod no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen.
tuloy kami nga agyaman o Apo, ti kinaimbag mo, ken bendisyon mo, kaligiti biag mi o Apo. Kas panagyaman, idatag mi, dagitoy nga sagsagot, kas tamet dagiti bibiyag mi. Ket mausar, dagitoy Apo, ti panagserbi, ken kadagiti na duma-duma nga ministeryo, ti iglesia mi. Ket iparukpok mo met, tinananay bendisyon, kadigiti anak mo, tap nagtultuloy da nga bendisyon, kadigiti sabsabali. Itinagan ni Jesus. Amen. Sige ba, takder tayo amin, kakabsat. Awisik man, dagiti communion steward tayo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagiti puspusoyo. Tagay mi ida iti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Rumbeng nga agyaman ka nagdaydayaw tayo. Isut maitutop na imbag ken maiparbeng iti kanayon ken sa dinuman iti agyaman ken ka. Ama aman nakabalin amin na marswa ti langit ken daga. Inaramid na kami akas asping mo nga impuyot mo kadakam iti angis ti biag. Uray pa idi at tinalikodan da ka. Ti ayat mo nagtalinaed nga awan baliw na. Winayawayaan na kam iti pannakatagabo. Iti basol inaramid mo iti tulag nga sikalaeng ti Diyos mi. Ket nakisasao ka kada kami babaen kadagiti profetam nga rod dakam amin at taom dito'y lubong ken isuamin abuybuyot anay langitan. Dayawen mi tinagan mo ket agtitimpuyog kami amang ikankanta. Santo, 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 Diyos sa napilit, langit ken dagat napnot, gloryam sa Diyay kangatuan, nagasati umay kapuken Apo. Hosana Jai kangatuan. Apo nasantuan ka ken bendito ni Jesucristo nga anak mo, ken kuana imparukpok mo ti Espiritum, tapno ikasabana tinaimbag adamag kadagiti na panglaw, mangiwarnak ti pannakawayawaya kadagiti balod, ken mangisubli ti panagkita dagiti bulsek, mangwayawaya kadagiti na irurumen, ken mangibunannag iti tiyempo ti isalakan mo dagiti tattaom, ket inagasam na dagiti masakit, pinakan na dagiti mabisinan, nakipangan kadagiti managbasol, babaen ti panagtutuok na, ipapatay na ken panagungar na, impas ngay na ti iglesyam, inyadayo na kam iti pannakatagabo iti basol, ken patay ket nangaramid ka ti baro at tulag, babaen iti danum ken ti Espiritum. Idi nga umuli ni Jesus sa dilangit inkarina nga agtaeng kada kami, akan kanayon babaen ti bileg ti sasaom ken Espiritum. Iti daydi nga rabii impay na ti bagina kas kada kami, nangala ti tinapay, nagyaman, ken ka ket pinisi-pisi na, inted na kadagiti adalan na ket kinunana, alain nyo kanenyo daytoy ti bagi amay paay kada kayo, aramiden nyo daytoy ti kas pakalaglagipan nyo kanya. Idi kalpasan na ti panangrabii, nangala ni Jesus ti kopa, nagyaman ken ka, inted na kadagiti adalan na ket kinunana, uminom kayo iti daytoy dakay amin. Daytoy adarak iti baro atulag anay parukpok kada kayo, ken kadagiti adu iti pannakapakawan dagiti basbasolyo. Aramiden nyo daytoy amasansan, akas pakalaglagipan kanyak. Ngarod, kas pakalaglagipan kadagiti inaramid ni Jesucristo, idaton mi dagiti bibiyag mi, iti panagdayaw ken panagyaman, kas nasantuan ken si bibiyag adaton a makikaysa ken Kristo kadakam
Kaas ipakpakaam mo mi iti misteryo ti pammati. Ni Kristo natay, ni Kristo nagungar, umay tumane. Iparukpok mo ti Espiritu Santum kadakam, anatipon-tipon ditoy ken kaligitoy asagot ti tinapay ken arap. Aramidem ida kadakam abagi ken dara ni Kristo. Tapno agbalin kami abagi ni Kristo ti lubong, asinubot iti dara na, babaen ti Espiritu ti panakipag maymaysaen na kami ken Kristo, iti maysa ken maysa, ken ti ministeryo ti lubong, aginggang umay ni Kristo iti maudi a panagbalegi, ket makipagrambak kami ken kuana, iti nailangitan a padaya. Gapo iti anak mo, ani Hesu Kristo, ti Espiritu Santo iti nasantuan nga iglesyam, ani Hesu Kristo, iti Espiritu Santo iti nasantuan nga iglesyam, kukwam amin adayaw, ken gloria man nakabalin nga ama, ita ken ti agnanayon. Amen. Sangsang kamay sa tayo, nga basahin, kakabsat. Ganda sa dalangit. Nagan mo dayawen mi, pagariam umay, pagayatam agturay, toy daga kas dita sa dilangit. Taraonam nakamita, pakawanem basbasol mi akas pamakawan mi. Ket di na kamyeg ti sulisog, ket ilisi na kami ti dakes, takukwam ti pagarian, panakabalin, ken gloria nga agnanayon. Amen. Gapo ta adamay maysa at tirapay, datayo numampay adu, ket paset ti maymaysa abagi gapo ti panaglakam. Glakam tayo iti maymaysa at tinapay. Ti tinapay apisyan tayo, iso ti pakairamanan tayo, ti bagi ni Kristo. Amen. Iko pa pagyamanan tayo, ket panakipaset tayo, iti dara ni Kristo. Amen. Kakabsat ken Kristo, agtugaw tayo, maawis tayo, ket si papakumbaba tayo, nga dumatag, babaen ti panaglakam tayo, nga addaan panagkarkararag, ken panangisuko, kadigiti bibiyag tayo, bayat ti panaglakam tayo, iti daytoy nga komunyon. Maawis kayo kakabsat, punwen tayo dagiti pagparintumengan. Kakabsat ken Kristo, ti intay panaglakam iti daytoy nga komunyon, kakabsat. Ket mangipakita ko ma, kas mensahe ti panagungar ni Jesus, kas paser ti intay panagyaman, ti panakaisalakan ti tunggal maysa kanya tayo. Alain tayo kuma daytoy nga kanito, tapno agyaman tayo iti Diyos, gapu ti sagot apan nakaisalakan nga impaay na babaen ken Kristo. Ngamin kinanana tinasantuan surat, tagapu ti parabor ti Diyos, na isalakan kayo babaen ti pamati. Saan nyo nga insalakan ti bagiyo, gapu iti inaramidyo. Insagot kada kayo iti Diyos ti pannakaisalakan nyo, tapno awan ti mangipasindayag iti daytoy. Isot gapuna mangipalagep kada tayo, nga naisalakan tayo babaen ti parabor ti pamati. Palagip na ti tunggal may sa kanya tayo, ti radikal nga aramid, nga panagayat ti Diyos kada tayo. Eting kayo panaglakam, ti agtultuloy nga ayat, bendisyon, ti ipaay na kada kayo. Amen. Amen.
Let us continue in the spirit of prayer and meditation as you prepare yourselves to receive the sacrament of the Holy Communion. Beloved in Christ, the resurrection of our Lord Jesus Christ, according to the Methodist teaching, is the cornerstone of our doctrine. And it shows in the life of the church, the community of faith. And Christ died for us. He gave us His Spirit. Spirit of hope, spirit of forgiveness, and the spirit of love. And that spirit dwells in you today because we celebrate as a community the risen Christ. And so as you meditate and eat the bread and drink the cup of wine, it compels us to live our lives according to that teaching that Jesus is indeed risen from the dead. And as a church, we are risen indeed. You may now eat the bread and drink the cup of wine. And you may now rise. Remember that the risen Christ is with you and in you. Arise. May the peace of Christ be with you all. Amen. Patuloy po ang panyaya ng Panginoon para sa ating lahat. Kung paano sa karanasan po na ang isa sa mga hindi gaanong kilalang tauhan sa Biblia, na ngayon ay binigyang katarungan ang kanyang partisipasyon. Ang kanyang karanasan sa Panginoon ay tunay na nakapagpabago sa kanya at naging malaking inspirasyon din sa mga marami pang mga mananampalataya. Alam natin ang ginawa ng Panginoon sa babaeng ito, si Maria Magdalena. Pinatawad, pinagaling, pinagpala, at naging isang tagasunod. At isang mabuting tagapagpahayag ng mabuting balita ng kaligtasan. Ganon din sa ating mga kamay, sa ating harapan, ang simbolo ng mabuting balita ng kaligtasan ng kamatayan ng ating Panginoon. Nakita ni Maria Magdalena ang ating Panginoon at naway makita rin po natin sa simbolo ng tinapay at ng katas ng ubas. Hindi lamang ang buhay ng ating Panginoon, kundi maging ang ministeryo na nakapaloob po dito. Maging mabuting tagapagdala po tayo ng balita ng Panginoon. At hindi pinipili kung ano ang ating kasarian, kundi ang ating puso. Tayo ba ay nakahandang sumunod, magbahagi, at maging daluyan ng pagpapala at maging ng pagbabago. Maramdaman po natin ang presensya ng ating dakilang Diyos sa pahayag bilang Ama, bugtong na Anak at Santong Espiritu, at tayo po'y tumanggap ng Kanyang sakramento at sa ating pagtanggap, ang kinin natin ang ministeryo ng paglilingkod kasama ng mga nauna na sa atin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Banal na Espiritu. Amen. Mga tagapaglingkod sa dulang ng ating Panginoon at kasama na ang minamahal nating pastor.
sa inyong pagtupad ng inyong tungkulin at maging sa pang-araw-araw na buhay. May mga pagsubok, may mga tukso, may mga hamon, at minsan tayo pinanghina ng loob, nadarapa, nasusugatan. Ang pagkabuhay ng muli ng ating Panginoon ay nagbigay sa atin ng panibagong tapang, ng pag-asa, ng kalakasan. Kanyang pagkabuhay na muli, ipinakita ng ating Panginoon na walang pagsubok sa ibabaw ng lupa na hindi kayang pagtagumpayan ng kanyang kapangyarihan. Kaya po sa inyong paghahayo, naway baunin ninyo ang kapangyarihan ng kanyang pagkabuhay na muli. At magkaroon kayo ng kagalakan sapagkat ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay hindi patay, hindi buhay, at mabubuhay magpakailanman. Amen. Takder tayo amin kakabsat, para iti kararag, sangsang kamay sa tayo. Agnanayon na Diyos, impay mi ti panagyaman ken ka, gapu iti daytoy anasantuan na misteryo, ti panangidaton mo ti bagim para kada kami. Papigsayan na kami ang mapan ti lubong, babayan ti bilig ti spiritum, tapno maidaton mi met ti bagimi kadagiti sabsabali. Tinagan ni Kristo Jesus nga apo mi. Amen. Agrag-o kami, O Apo,
tanagungar ka, kadagiti bibiyag mi. Giyaman kami ti inaramid mo. Dawat mi, o Apo, ipanakabalbaliw mo ti tunggal maysa kada kami. Nga manipod kadagiti biyag mi, o Apo, ket makita iti kagagalad, kas maysa nga nagungar, nga namati ken ka, o Apo. Tulungan na kam kadi, nga makasurot, o Apo, kadagiti pagayatam. Kadagiti tugot mo, o Apo, tapno kasta. Tultuloy kami met, kas bendisyon, kadagiti sabsabali, babaen, kadagiti bibiyag, titonggal maysa kada kami. Iti daytoy nga kanito, idawat mi, o Apo. Tibiyag, dagiti anak mo, nga agkararag, nga kasangay iti daytoy nga kanito. Bendisyonam dagiti bibiyag da. Manipod iti daytoy nga kanito aginggana ito no Sabado, o Apo, gyamang kami. Ket bigbigin mi ti kina sayaat mo, bendisyon mo kadagiti bibiyag da. Nang nangrona ti daytoy nga aldaw, o Apo, birthday ni Kapitan Paul, gyamang kami sa dinumantayan na si kakaditi mang tarabay ken kuana. Kastamet kadagiti nakaabot dagiti anniversary ti kasar, o Apo. Nagyamang kami met. Kastamet nga idawdawat mi, Apo, iti daytoy nga kanito ti kabsat ni kabsat nga Paul ni Kuya Fortunato, o Apo. Anyaman ti mapaspasamak iti daytoy nga agdama, o Apo. Si kakaditi mang tingel si bubukel nga pamilya na. Paay mo ti panangagas kadakwada, o Apo. Kastamet kini Dr. Raquel, o Apo. Ikamang mikeng ka ti biyag na daytoy nga pangulwen ti iglesia mi. Ken kabsat mi, o Apo. Si kakadi ti mangipaay ti panakaagas. Ken kastamet kini Ati Chit, ken dagiti na duma-duma pay nga ada dagiti sagsagubanit da. Bendisyonam. Agyamang kami, o Apo, dagiti biyag, dagiti kakabsat mi nga agsapsapol ti trabaho da. Paay mo kadi, dagiti kiddaw da. Dagiti agtrabaho, iti balasyo tao, o Apo. Anyaman, dagiti nangawagam nga trabaho, si kakadi ti mangsalwad kanya da, o Apo. Ken dagiti amin nga aramiden da, tapno mapaalisto, dagiti kasapulan da, tapno kasta ti apagbiit nga kanito, ket makapagtrabaho da balasyo tao, bendisyonam kadi iso da, o Apo. Ken kastamet, Apo, sangsang kamaysa na kami nga buklen kas maysa nga gimong nga daan pamati panagserbi ken ayat nga naggapu ken ka. Gapu ta sika tinagungar a Dios mi, Apo. Wen Apo, gyamang kami ti biag ti tunggal maysa kadagiti anak mo, ammom dagiti araraw da. Ngem ipaay mo kadi, o Apo, si bubuslon nga daan kinaparabor. Tapno kasta kitag tultuloy na nga makita tinagpayduma nga addaan pamati ken ayat. Tapno agbalin damet nga bendisyon pay kadagiti sabsabali. Wen Apo, adu dagiti kayat mi nga kiddawen, ngem ammom dagiti kasapulan mi, o Apo. Ket pakawanen na kami dagiti amin nga nagkurangan mi. Nanyaman dagiti nagbiddutan mi, kas pamakawam mi met kadagiti sabsabali. Dagito iti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. No mauyos to'y biyag, ket layos ni patay, dumteng kanyak, manubot na pateng, buteng ko ikatem, o Apo aklunem to'y kararwang. Amen. Tiyama ken anakuma ken Espiritu liwliwa dayawen na ipangruna ti langit ken ti dagang. Amen.
kakabsat ken Kristo nalpasen ti gimong tayo ngem ti panagserbi ket mangrugi kadagiti lugar nga nangayaban ti Dios kada tayo. Sapay kuma tatulungan na tayo ti Dios a paggapuan ti kinaanos ken pamaregta tapno agtutunos kayo amang surot ti ulidan nga impakita ni Kristo kada tayo. Iti kasta agmaymaysa ti timek tayo amang idaydayaw ti Dios ken Ama ni Apo Hesukristo kadagiti biag tayo. Tinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Cristiano, nagawate katal na tao, pinamanin, iararan, heraranaya, idala, iraisan, natanamaisan, lingayaw, iyong nilingan, hayat-hayan, iyegen mo, tiyaga na matao. Pasok kita.